Tipasa hamkani bagai je tribal fair no hoiti borokno sponsor khalai rohorjak mani borokni puila je pro rohonan pro apro to borokno completely khlaina bagani rohor kana ke tamni bagai abo hain kana norokni tribal fair hake disi hapangni bisingti bo phai discussion nunglai abo hake o jaga sopai ka solution Puila o borok 2018 talang laha je student rok jono report domani motabe 2018 borok no sponsor hunai talang nge sponsor fully sponsor borok no thangmani phaimani flight ticket soho aro tongmani joto no ronai hai hunai sponsor talang jamani nge paithak 2021 hingke no borok no phainani tei thangnani bagai rang rojagui hai hunai student rok sao hingke nini tam sinai boroni stipend bo apply makhaya mahairo ke clear ke sajagiya hai hunai student rok sao nge baksa student boroni stipend ni bangai online wo application khaikya nge already baksa application khaimani pore stipend bo makha baksa maya bungkha nge Tripura government ni boktoibo hingke jehetu borok online wo application khai stipend naha hingke sponsor romaliya mane khoroksa ব্যক্তি dual facility maya hai hunu state government ho nge boroni bising bahai ke kok salaikha tuma anglaikha bono to sung asuk saimalia phia ba ang chithi suikha chini tribal welfare minister no omani beparo nge bobu sau khorok mane as per rule khoroksa borok dual facility nai meya nge hani bangoi ta usini student no sung roimalia hai hunai borok chithi o reply khai nge chini nai mani ke haya boro dual facility maya rules o guideline o tiri tong kuri boseng nai mani bisoya bosini tiprasa jehetu sponsor o thangha boro jehetu kuri rang pucha kuri sponsor by flight ticket ni thangphai ni rang mani nang aro malia hingke boro stipend mangla hingke bono use khaipe ha student obo gosibai kha jeng chini pocket o rang sikuri stipend ni rang maha sengbo jetu sengle sponsor siba hai hane borok gosbai chai paijak laha ba nawo phaipro flight ticket dok tangoi phailaila oma haike kri khang pai ha hi student rok ni boktoibo hingke yangke saha dual facility maya hana student rok ke saha sponsor si hingke stipend mai de tong tanai di jono sponsor hingke sponsor ni rang rodi student rok ni boktoibo hingke aro jaga to jeng borok ni boktoibo no jeng nai ni thanglia chini thani pore phaijak rok 50,700 rang rothai boroni nge 50,700 ni bising jeng 75% onai hanai kok salai mani 38,025 taka klai haike totally 29,67,375 taka total 68 jona student ni bagai nang hingke bono nangna ni bagai jeng chesta khailekha rolainai hanai tini finally jeng borokno rowoi mangkha tani ke jeng wansok thai tongo chini tiprasani je asu 68 jona joto B.Ed pass khaijak DLED pass khaijak chini tipra haste ni bangai borok belai chini mulloban student rok porinai rok tani ke borok chini dophano phainai chalo songsawi manai chini dophani bangai samung khainai borok teacher ongnai officer ongnai nini education department ni director level of borok samung khai manai nge borok no jeng SAT prasa hisabe jeng edisi haphangma tongoi jekphano chubani nang hai hanai jeng wansok kha nge wansok mani yagulo tini jeng borok no joto bai no joto no nongoi rokha 68 jona oro list tongo B.Ed porinai tei DLED porinai ni list tongo list no rowoi ronai haike borok no jeng tini rokha borok bo kusing jakha paithago jeng edisi haphangni tei ongoi borok no kok kwchar kha nirok no jeng je chukmani edisi haphang chubamani hai nirok bo tiprasa lukurok no phainai salo officer wngha teacher wngha hingke chukya borok no nirok bo chubadi hai hinui jeng edisi haphangni hoite kok kwchar kha bubagra bo barbar no sai tongo borok no jesphano angthung daiti rodi borok ni onek problem facing toha tini TET porikha wngpro kwbangma chini tiprasa rok borok attend khailekha pass khaimalia baksa wngkha je pass khaijak rok
borni jaga phalui wok phalui certificate nanani nangkha chungbo jorao roimalia borokno hingke baksa bahaike nakha hingke jaga phaljanai kwrui wok phaljanai kwrui tok phaljanai kwrui chuya rok hingke borok certificate bo naimalia omahai obostha o klaijak tongo hingke borokno borokni parents soho student bai malai borokbo 25% jora 125 taka jora lai norokbo jogar chiri jogal khaidi hai hinui borok bai bo salai agree ngui tini rolaikha hingke जों रलायमानि यागुलो ताबो borokbo haino mawi jotono khushi wngnaikha borokbo the views tongmani boni 75%. Khannayo chungjokhonoro salai pro guardians by inga jara B.Ed students rok by salai mani porai ekdom sukrugui salai mani porai amonana chung agree kha nirok by ke nirok bui agree kha je chung agree point uboro bitikai chung 75% of your total dues chung rinani chung nomor siddhant tongkha according to ini 68 jonano 25% 20 total 29,08,125 ini honorable chief executive members the honorable EM nirono check ini yapanai maka niro ni dues no te kapano niro clear khai certificate niro nadi apa sani poin lo ni bisio kisa kok sana ni tong student am yana sang basung simina siwo sini jenggal besar sung kota soli tangmani besar jenggal problem kota lai tangmani aja gawa edisi hatang semua ojala saya jala wana semua yak pologo semua tujul kha sini jala saya jala semua subah kha anda ke hanya hai pipe le hambai banyak padu si yang sano sung punya boba nyamala mani tai hambai maya padu jangan jatuh IM tai hambai maya padu sini boba granobo tai si usano sini problem no semua baik ni problem dengan sugoi sini semua solve kai deman bagai jika kasih nggak semua je si yang sarko kesar mani aba ang sak batang tai sini juga tu no aba no sung sak langma tong sak no mana klien ni cesta kanyai mana sini bes kanggo je propano problem do di klien tong hake senga aba cesta kanyai senga problem no sini sak batang problem ni nya bakai solve kai mano aba no ang sak batang lai ani bekhawa tai belai kena kahama kena save kanyara ka sarse samani mode ta amra ge himale sung borok tai borok ni subang banyo beskang ni je dokter isu kebeng kota phone sung lai thangmano abon baga yang hanya haya hambai maya perpiru siemsa te di sikapano sini ti prasar siklaroni sungjak siklaroni omhai jenggal darawa sungo suba mani bagai hambai sarsonga রজনী দেববর্মা আয়াসমা Sabuknya pasiennya belakang air di kain itu. Apakah dari kutar bungkus kecil 125 টাকা কমা বাকিটা দিয়া